Yeah, mi good and wise, just that mi from yesterday straight, mi a think bout yuh, mi nuh know how yuh a run pon mi mind so. Yeah. A big It's your boy Prince, I'm back in the place and another video. For today's video, people, I'm doing our epic video, you see me? The epic, mi nah lie. I call this girl, mi know, you see me? I tell her, yo, I have a crush on you, and be like, yeah, alright, serious, I have a crush on you. Mi nuh know how that turn out, but that's how we call like a short intro, 'cause yeah, long intro nah go run go no more. It's the video. It's the real part of the video. Watch straight to the end, you see me? Watch straight to the end and comment down what you think about it, you see me? 'Cause mi a do whole heap a dem, whole heap a dem. So comment down which one a the best one, 'cause it's the first one I think or something like that. So hope you enjoy. Remember to like, share and subscribe. Don't forget to comment and turn on post notification. Let's do this. So that sounds so low. I don't know. Long time I see, see I did. Oh. So mi have to tell you still, you know. Mi nah lie, you can't, mi not even know how mi a go tell this, to be honest. You sound like you're curious, man. Yeah, you probably know you already still, you know, but mi nuh know, mi just want to tell you straight up. Kinda that way, but something else too. Alright, what else? You want to be a girlfriend? That too and something else. Oh, what else? Yo, oh yeah. Yo, you like. Mama tell you this, yeah, I'm a crush on you, see it? And I like you. Yeah. And I wonder if you can just be more than my crush. I mean, we can. We can't answer that same time. We can't say one answer at the same time right now. Mi know. But you know, give me a little time to think about it, eh? What you say? You give me a little time to think about it? Yeah. 'Cause you already know seh mi already like you and everything. I'm really have a crush on you, and like when you're home all the time, I think about you and you could have make things together and make a relationship. Oh yes, so it's up. You make me feel nervous now. You feel nervous? Yeah. Hello, how about that with that? How about that with that? Well, first of all, I'm not, you know, no later to go see me and see me have my things on way back when. But as myself, I just have to think about it and so. So how long you take to think about it? I mean, we could call it later, we could call it tomorrow, text or something, could be anytime. Mi text up on my new phone because this nah work so well neither. Oh. Alright, then no problem. So you good otherwise? Yeah, mi good otherwise. Just that mi from yesterday straight, mi a think bout yuh. Mi nuh know how yuh a run pon mi mind so. Yeah. A big something. Yeah, man, a serious something. All mi friend dem a seh, "Yo, girl a run pon yuh mind too much, bro. You need to tell her." Mi a seh, "Dawg, suppose she nuh want mi." And yuh sitting deh. No, like, you nuh fi afraid. Just, eh? Shoot that shot. You nuh fi afraid. Just shoot. Mi know, but you know how you stay now. Oh, mi stay. You're popular, everything, you know, it's a one in a million chance if you get the chance, you actually say yes to me or you decline me. Hello, look here. Popular nuh have nothing to do with me, like you or what, you know, like, popularity nuh go nowhere. So if you feel like seh a one hype man mi want or something, or somebody else weh popular, like, no, that nah go nowhere, honey. It's all about personality for me. And kinda look. And mi a tell yuh, yuh not too bad, so I a tell yuh, just give mi a little time to think about it. Okay. Right now, my hopes feel away. Right now, my hopes just a skyrocket. Your what? My hopes. Your hopes? Yeah, mi feel happy. You make mi day. Oh, God. Oh, my. You make my day, too. From me make your day. Mi hope you can make mi day for the rest of my life. Aww. It's like really. Oh, God. You're too nice. Just, yeah, make sure you say that Yeah, do yuh schoolwork and something. Yo, yuh know seh, bredda, mi always do mi schoolwork. Mek sure. Hey, yeah, mi nuh waan talk to no dunce bwoy, so just know dat. No. Yo, it nuh about dat, see. Yuh know seh mi can do mi schoolwork, and yuh know seh mi done have it, yuh see. Yeah. So yuh prepare fi be mi wife when anytime come? Due time, just time, time, time. We nuh haffi rush through, we a wife story. No man, but mi, it's first, a person like yuh haffi get wife. Yuh can't get girlfriend status and everything. Yuh haffi get wife. Okay, my bad. But I just wanna say, let me think about it. Mi nuh, mi waan yuh think about it, but, yuh see mi? Alright, mi nah go pressure yuh too much, yuh see mi? Alright. Okay. When yuh text up on mi new phone, yeah, later. Alright. Yeah. Yo! Oh, shit! This tek a different turn, so this tek a different turn, people. This tek a different turn. Mi know, mi seh mi clueless. Mi clueless, mi right, yuh know, mi clueless. Mi swear, people, mi clueless, mi clueless. It's like she don't know the prank, but mi nuh waan do dat, but mi actually, yuh see mi? Yuh see mi? So mi nah seh the word. I just wanna put it by screen first. Quote it, yuh see mi? So yeah, mi actually, yeah, and unu wish mi luck. But if this is so, this is end up turn out like this, which I understand. So, yuh see how the video go, and yo, she want mi, yuh know. She want mi. I want her. Yo, comment, man, just spam the comment section, and tell mi wah gwaan, because if a so, we nah go know who, yuh see mi? It's up to she if she waan know who, yuh see mi? But we're getting clueless. Some over there. Mi stop laughing. Some hope unu enjoy. Remember to like, share, and subscribe, and see mi. And comment down if unu waan see a part two.